Yr wythnos yma, mi ydyn ni yn Llanllechid yn rhoi trefn ar fywyd mam go arbennig. Alli ddim cario mlaen fel un. Mae'r criw yn barod unwaith eto i gamu i'r adwy. I droi blerwch. Dwi'n rhaid i gweld ffasiwn mesur y mywyd. Medd o Warzone na. Mewn i falchder. Croeso i Home Screen Makeover. Mae plwyf Llanllechid ychydig filltiroedd o ddinas Bangor yng Ngwynedd ac yn gartraf i ryw 900 o bobl, gyda'r anhelaeth o'r incwm wedi dod o'r diwydiant llechi. Ond draw yn Tyn Ffridd, mae pethau'n llai na delfrydol o dan do Ceri Morgan a'i mam Gwen. Wel, Ceri, mae gennych chi le braf iawn yma. Dim er ein neis yma, mi ddistaw yma de. Sôn i ar o'n bach am dy fam wrth Anita. Mam, mae'n brysur, mae wastad yn mynd i helpu rywun. Dwi'n gallu siarad fo'i lot, actually, da ni ffrindiau da. Ond yn y misoedd es i chwaer Gwen symud i Seland Newydd, mae Ceri wedi sylwi bod pethau wedi mynd o chwith o ran homescreen ei mam. Gael hondiant i Liz. Mae mam ar golleb di braidd. Oedd o'n dechrau mewn rhyw bits bach, oedd hi'n downloadio pethau oedd hi'n rili angen, Hurricane Tracker, Teach Yourself Portuguese, Mini Thesaurus, pethau fel la. Wedyn, oedden ni'n gweld ar ôl dipyn bod y pethau oedd hi'n rili angen yn cael ei pwysio i'r cefn at y screens gwahanol yn y cefn i gyd. A dyna pryd ar ei Ceri gysylltu â ni. Wel, mae'n newid rhoi hanner awr wedi 10, a mae Gwen newydd fynd i gwaith yn Morrisons Bangor. Ond cyn iddi fynd, a fel da ni'n gofyn i bawb wneud ar Home Screen Makeover, da ni wedi cael Ceri i guddio handset ei mam. Felly, mae gennym ni tan hanner awr wedi 5 heno yma i droi'r hunlla o home screen yma yn hafan o harddwch. Dros y 6 awr nesa, mae home screen dryslyd a bler Gwen yn mynd i gael ei glirio. Ond pa apps fydd ein criw yn gosod yn ei lle. Efo'r cloc yn tician a phawb dan bwysa, mae chydig o anghytuno yn siŵr y ddigwydd. A job fi ydi gael o edrach yn ddiniadol a cael yr apps iawn ar y wallpaper iawn. Wallpaper, be di rotio am y wallpaper? Be di rotio am y wallpaper, mae'n bwysig. Dwi'n siawn o beth te, ia. Mae'n bryd i'r ddau yna gael factory reset. Dwi'n bod, actually. Ie, na bod. Ydych chi'n cael traffath i weld eich sgrin ar dywydd braf? Wel, mae gennau just y tip i chi. Rhowch eich bys ar wylod y sgrin yn fama a llithro am i fyny. A symud y llithrwr reit i pen. A dyna chi, sgrin ddigon llachar i weld mewn unrhyw dywydd braf. Be ti feddwl, Dolly? Come on, boys, gan di... Awr sy'n gynnon ni, tan i Gwen gyrraedd adra, ond mae yna broblam. Mae'r holl waith wedi cael effaith trwm ar fatri ffôn Gwen. Mae fel arfer fynd i grisiau, diolch yna. A sa neb yn gwybod lle mae'n cadw ei charger. O'n i'n mortified. Ac achos iPhone 4S gyda mam, oedd rhaid i gael un o'r hen chargers na. Yn lle creu'r peth. Ond, snam problam rhy fawr i tîm Home Screen Makeover. Faint ti isio? Owi, ti'n un o fil. Wel, gweitha'r holl banics ar ffrio, da ni wedi gorffan heb funud i sbario. Hapus? Wel, yndw, sa'n ni wedi gallu neud bach mwy amser de, ond na'n gyffredinol yndw hapus. A Ceri? Dwi fod y môn, mae'n ffantastig. Ei, mae'n dod, ia. Gwen Morgan, da chi'n gwybod pan bod chi'n gallu ffeindio'ch ffôn bore yma? Oh, I knew there was something. Mi gafon ni alwad ffôn gan Ceri yn gofyn i roi makeover i'ch home screen chi. I knew you were up to something this morning. Da chi eisiau gweld beth da ni wedi gwneud? I do want to. Gwen Morgan, Daros the home screen! Oh, I can't believe this. I'm so excited. Be da chi'n meddwl? Oh, my marvellous. It's lovely. Oh, gosh, I don't know what to say. Ond mi oedd gyda ni un surprise arall i Gwen. FaceTime? Ata fo? Hefo'r app FaceTime erbyn hyn ar yr home screen, mae rhywun arbennig iawn wedi cysylltu. How are you? Yr holl ffordd o Seland Newydd. The screen's frozen.
Yn anffodus, dydy iOS 7 ddim yn cefnogi rhai o features FaceTime. Felly, berig fi raid i Gwen brynu ffôn newydd. A dyna ni am wythnos arall. Ymunwch â ni i'r wythnos nesaf pan fyddan ni'n paratoi i roi surprise i rywun sy'n angen home screen makeover. Tara! Liz, you've gone again.